Shalom, horas, salam sejahtera dihita salhukna damang dainang, di dia pehita maringanan, dameni debata natotong madongani salhukna ngoluta. Di bagasa tikyon, nanaing hita tangin hatani debata, jumuluma marsadani roa hita martangyak kita. Damemima leho Tuhami ali Tuhan. Asam berdamai sonak kami di bagasa ngulu nami. Talumubi todim perbadia mana hadamit Tuhami. Lahu manangin hatang. Di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhan hatani di bata nasa hatu hita di bagasan partikyanon dienek mai sian buku pangukapon natu si Yohanes bidu sada ayat opa sa tu ayat walu sono mahatani Tuhan tapai tiuma di bagasan rohat dabi au surat ni si Yohanes mendapoton na pitu huria na di Asia asini roha madihamu do dami set ibana na mangului hian jala na nang ro nang siyan na pitutodi na dedopan ni habang sana nang siyan Yesus Kristus sitigdagi haposani na perjolo tubuh siyan akka nang mate si gonggom akka raja ni tanaon ibana do makaholongi hita jala di pelua hita siyan dosat na marhiti-hiti mudarna di jadio do hita gabe harajan hamalimo ni dibata amanay di ba na mahasangapon do hagugoon ro di saling-liling na amen idama naroma ibana di bagasan obun idaw dinasa mata do ibana nangakan ng manulang ibana gabi mangangguy be masalu na bangso ni tanoon mida ibana ima tutu amen audo bunana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata ng adokyan na nang roy si gonggom saluhuna ido pajahon damang dainang nenolonga di bagasan Kristus Jesus heado hami manangyakon sa daina alay adorang sohamitang yakot inangon adong mapangidadinang ido ibana ma amang pandita tangyakon ni maamang mau asa hatop di jo Tuhan pangindua di inangon pola mabekay tarson buasa neng narohanami alinang pesongoni ami tangyak kodo alay dang song pangido dinang dung say martangyang marsyari-ari mahami sukumatwi nani buasa di pangido inang nagkaningat tangyak konoton asa di Tuhan amalus dinang dido ibana nunga tumas hasid di lalebang jala nunga matua ibana jala nunga tekina ninna rohana manopot di bata dan mungkin bimalumau ima marhiti-hiti pangutusyon hurian na nolongan di bagasan Yesus Kristus ternyata di bagasan parngulu ni Jorma molo dang adong bepakiri mo na mangulu nagabe dong aha ima keputus asa jelebasa olo julma berputus asa di bagasan parnglon alahna dietok ibana inama dalena duminggan di bagasan nguluna makana gudang jonma di bagasan ari-ari na parkudion dung rosi taon oni tu bagasan parngolon dang siap ibana majalo si taon oni gabi berputus asa manang manik kok ma ibana
damang dainang turpu jamita nasa tuhita dia pala partikel songo dia parngoluon niaka si Tuhan di gereja mula-mula bernit jala parir do parngolo dinasida songo di hata bata salah juguk jala salah jongjong bahasa busongo ni saluhu nai marbos sirma di siala panggonggomi na adong di Roma di hati panggonggomi Roma na marguar sa hala Domitianus di iba na masadapatik naik konsulahon di ganup jorma termasuk mahal Kristen ido ibana ma ibana do Tuhan ibana do ima si pujion dang adong na buy si pujion asing siyan ibana totu ahana pinasaha ni Kaisaron tung masa adul do tuha porsyan hala Kristen alai mau tidak mau setuju atau tidak setuju ikut ulah nonton doi mululang diulaun ima hukuman mati mana ikut jalon hala Kristen songon pribasa nama dokon bagaikan makan buah malakah mama parngon hala Kristen dimakan ibu mati tidak dimakan ayam mati manang songon salah juguk salah jauh ale bohado hala Kristen naujui mangarajumi si tahun naro padu padinasida totu tumatang si donasida totu gudang do padilio jala gudang do nang maninggalon akahaporsyaon tu Yesus Kristus jala las gudang do namate aleni hasityaon maka porsi Yesus Kristus di bagasan parngolo nang masa parir ima rode bata mapakulingi naposona si Johannes marhiti-hiti pamukapot di pabotohon de batama tu si Johannes naik kodonganan ni di batado salu na porsiai mga dopi akas tano di nasida marhiti-hiti surat naon takas ng patugun ha porsya nala Kristen ima makanan na didokon di bagasan ay opati asiniroha madighamu do dami set ibana na manguliya jalan na nengro di papos marohan niya na porsye asinirohan di batama na totong madongani na sida mangurupi na sida di bagasan parngolonta damang denang nenlonga di bagasan Yesus Kristus buha anggo kita di hari na parpulya molo di bagasan gereja na parjolo gereja mula-mula takas di pabotohon debata asinirohan di debata na mandongani na sida buha hita sunari porsia do hita tu padongani o tu pangurupi ni debata na totong madongani jala mangurupi hita madalani ka parngolo si ganupari manang daw alai nasa jul manang porsia tu Yesus Kristus ikon porsia do ibana na asin ni rohani di batado na totong madongani manggonggomi jala mangurupi ibana di bagasan parngoluon nampe gudang akan aparir di bagasan ngulu na si ganupari oma sada pakirimon na mangulu naikon tiho pun akan jual mana porsi di bata dan panwason nasa na porsiai mangadupi akasitanon debata totong mangurupi na sida nang pegudak akan narahis tadupi di bagasan ak keparngolota si ganopari bahkan takasi dokon nang siyan Yesus Kristus itidang haposa na parjolo debata madungan hita marhiti-hiti asini rohana marhiti-hiti todina jala marhiti-hiti Yesus Kristus adong haposan nya kana persia dinanay madalanya ka pargolon na si ganupari na mangyud damang denang
nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan hata ni debatahon takas musa di paboton idama naroma ibana di bagasan obun idaw ni nasa mata do ibana ng akka ng manulang ibana. Amang inang dia tidak ko do musenang di bagasan turbo jabi taon sungod dia nasa julma na porsiya mangida haroro ni Tuhan Yesus Kristus na paduhalion di bagasan habadia do hasangapon na nang nasa julma na mardosa na manolak na madokot ng iba na Tuhan ikot idaw dinasida do hasangapon ni dibata di bagasan nguluna moludong ro Tuhan Yesus Kristus huriya na nolongan di bagasan Yesus Kristus ahado na nayang botot sa hata ni dibata sa jamita na sa tuhita dia pala partikyan na parjulo sa hali marhiti-hiti hata ni dibatahon nang takas di pasatu hita. Sa totok kita marhaposan tu debata nang pe do akka si tauno. Banyak orang sekarang ini Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Ketika persoalan datang ke dalam kehidupannya, dia meninggalkan iman. Dia meninggalkan Tuhan. Tetapi firman ini mengingatkan kita, apapun yang kau hadapi di dalam kehidupanmu, seberat apapun persoalanmu, jangan pernah tinggalkan Tuhanmu. Karena apa? Karena Tuhan sesungguhnya tidak pernah meninggalkan engkau di dalam penderitaanmu. Justru Tuhan menyapa engkau, mendampingi engkau, duduk bersama dengan engkau, menghadapi setiap persoalan yang ada yang kau hadapi dalam kehidupanmu. Kasih karunia-Nya diberikan kepadamu, itu membuktikan bahwa Dia tidak menginginkan engkau menderita dalam kehidupanmu. Bahwa Tuhan merasa sedih, merasa menangis ketika engkau menangis di dalam kehidupanmu. Bahwa Tuhan ikut menderita ketika engkau menderita. Maka firman ini mengatakan kepada kita, nang duduk si tahun di bagasan parngolomu, urupan ni di batado ho, mamulus saluh naik, donganan ni di batado ho, asa margogo ho, mengadopi akka parukilo narot bagasan parngolomu. Nang di tonga-tonga rumah tangga alina manginang ingot tamu nama songo dia pe borak di si taono di bagasan pa rumah tangga otta borak di si taono di bagasan ngulut ta si gadok pare porsia mahita debata madongani jala mangurupi tidak ada masalah yang tidak ada jalan keluarnya. Karena apa? Jalan keluar sesungguhnya di setiap masalah kita ada di dalam Yesus Kristus. Maka jadikan Yesus menjadi Tuhan dan Juru Selamat di dalam kehidupan. Napa dua honda mangdainang. Ahado na nang botot tasen hata ni di bataw. Napa dua di paingot jala di papos rohata. Holong ni di bata totong do madongan hita. Holong ni di bata. Gudak kita berpikir mau nungamar sitaono na uhum ni di bata do daw. Budak kita marpikir mau nunga maris tahun nang ditinggal di batado out down. Budak kita marpikir dang sanggup pau manaon saluk naon down sanggup doha manginang. Alinia manginang ingot tamu nama holong ni debata na sumurung totong mandongani hamuna di bagasan parnglomuna. Debata bonana song na de walui aw do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata nang adokyan nang nang roi si gonggom salhuna on pahot pangatusyan ng haporsya. Kalau Tuhan itu sudah mau mempersembahkan dirinya untuk penderitaan kita, untuk dosa kita, maka Dia juga tidak akan membiarkan kita ketika kita menderita pada saat ini. Karena Tuhan yang sama, karena Tuhan yang kita sembah, karena Tuhan yang kita puji adalah Tuhan yang penuh kasih dan mengasihi kita. Alini yang mangina unang olo hamuna meninggal Tuhan, unang olo hamuna manibil sen debata ale kototong mahamuna miya di bagasan holong ni debata
ala na di haulong di batado hamu na di bagas ang ulo muna. Napataluhan damang dainang marhiti-hiti hatan di batahon na ni papos ruhata sa totong porsiya kita na ikon urupan ni di batado hita mga dopi sa naka persoalat. Unang songong gaji hita. Adong sada ilustrasi. Adong ma di sada sirkus. Di bereng sada dana ma gaji masa bulon. Hulang di katon di bagasan sada tongkat na masa. Napatan na asugari mga ruta gajaon pasti do buy matalus ibana siyan ratena. Ale dango. Isukuda dan ako matupulati. Songod dia dulu bek kamu na. Mangalati gajaon asa dang mga ruta ibana nang pegeleng ima hau na di talyo ni tiwana. Roma pelatih di waktu gelek ibana sen geleng nung hamilati. Waktu geleng hami ikat do di mana tu sedabu sinamasay imatug. Jadi di geleng ibana nang pe berusaha si kuat na ibana. Nang bakal boy mana malua siya ni ma sebus hot do terus. Ana na kuat tiad do. Sampai tu na magudak. Jadi sonari pe na diri pu ibana do talinai na do doki sarupa duduk na waktu gelek ibana. Ido mabadang ololar ibana. Amang ina mula sa tarajumi sen ilustrasi otone HP gaji. Alai sarupa do kita songo gaji dang. Mulu gaji oto ibana. Dia tong ibana tali i dang boy ibana maluasan. Alai anggo kita nang pedodo akasi tanot nang pe ibarat na mungkin kita berpikir bahwa kita tidak mungkin bisa menyelesaikan masalah ini. Tapi yakinlah engkau bisa lepas dari masalah itu. Tidak ada tali yang bisa mengikat engkau, yang bisa menekan engkau. Karena apa? Karena semuanya bisa diputuskan, semua masalah bisa diputuskan di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Amin martanya kita. Mulia teh soban rohanami Tuhan oleh Tuhan. Didenggan di basam, di hatam, na kami tangi da pala partiken. Ajari matu tu kami asa makangulun hatamu di bagasang ulo nami sigano pa. Pargugoy kami mamuli sa kastanon nami asa margugo kami oleh Tuhan. Dungani kami madala niya ka ari-ari nami sigano pa. Bos durah naik pas satu ngulu atau dinamit tangam na marpaso di bagasan Yesus Kristus. Amin. Shalom, salam sehat, Tuhan memberkati.